Enkaadela. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Trust. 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 Hringur. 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 Bath. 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 Nerra. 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 Geva. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Útskýra. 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 Para. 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 Enkaadela. Enkaadela. Æfa sig. Æfa sig. Trust. Trust. Hringur. Hringur. Bath. Bath. Hnerra. Hnerra. Gefa. Gefa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Útskýra. Útskýra. Bara. Bara. Byggja. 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 Jafnvel. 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 Saman. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Reiður. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Nema. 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 Kvarta. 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 Klifra. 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 Bekknum. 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 Byggja. Byggja. Jafnvel. Jafnvel. Saman. Saman. Dauður. Dauður. Reiður. Reiður. Taka eftir. Taka eftir. Nema. Nema. Kvarta. Kvarta. Klifra. Klifra. Bekknum. Bekknum. Snyrtilegur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Regnhlíf. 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 Pakki. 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 Þeirra. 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 Kartöflu. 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 Giftast. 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 Svæði. Svæði.
Svæði. Svæði. Rétt. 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 Heiðarlegur. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Reglíf. Reglíf. Pakki. Pakki. Þeirra. Þeirra. Kartöflu. Kartöflu. Giftast. Giftast. Svæði. Svæði. Rétt. Rétt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Leikhús. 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 Greiði. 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 Bitur. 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 Bilen. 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 Venjulega. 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 Nágranni. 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 Ferð. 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 Skáp. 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 Dagsetning. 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 Efni. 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 Leikhús. Leikhús. Greiði. Greiði. Bitur.
Betur. Bilun. Bilun. Venjulega. Venjulega. Nágranni. Nágranni. Ferð. Ferð. Skáp. Skáp. Dagsetning. Dagsetning. Efni. Efni. Takmörk. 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 Aftur. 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 Dagblað. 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 Skjóta. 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 Hlusta. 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 Fyrst. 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 Segja. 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 Röð. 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 Hvað? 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 Trúa. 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 Takmörk. Takmörk. Aftur. Aftur. Dagblað. Dagblað. Skjóta. Skjóta. Hlusta. Hlusta. Fyrst. Fyrst. Segja. Segja. Röð. Röð. Hvað? Hvað? Trúa. Trúa.
Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Rólegur. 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 Pinta. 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 Fljótur. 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 Rúm. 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 Fella. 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 Japanska. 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 Lengra. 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 Uppáhalds. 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 Kúla. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Rólegur. Rólegur. Binda. Binda. Fljótur. Fljótur. Rúm. Rúm. Fella. Fella. Japanska. Japanska. Lengra. Lengra. Uppáhalds. Uppáhalds. Kúla. Kúla. Ungfrú. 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 Leva. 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 Leaf. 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 Hunsa. Hunsa. Hunsa.
Hunsa. Sulta. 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 Súkkulaði. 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 Opinber. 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 Happen. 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 Afhýða. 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 Almennt. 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 Ungfrú. Ungfrú. Leyfa. Leyfa. Lyf. Lyf. Hunsa. Hunsa. Sulta. Sulta. Súkkulaði. Súkkulaði. Opinber. Opinber. Heppin. Heppin. Afhýða. Afhýða. Almennt. Almennt. Hált. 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 Sigurvegari. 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 Súr. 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 Má. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Undra. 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 Pósthús. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Ræðu. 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 Kastala. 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 Hált. Hált. Sigurvegari. Sigurvegari. Súr. Súr. Má. Má. Búa til. Búa til. Undra. Undra. Pósthús. Pósthús. Saltur. Saltur. Ræðu. Ræðu. Kastala. Kastala. Tungumál. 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 Kola. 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 Pita. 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 Dýrmætur. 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 Hugrekki. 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 Hillu. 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 Orðabók. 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 Hrópa. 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 Fortíð. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Tungumál. Tungumál. Kola. Kola. Pita.
Bíta. Dýrmætur. Dýrmætur. Hugrekki. Hugrekki. Hillu. Hillu. Orðabók. Orðabók. Hrópa. Hrópa. Fortíð. Fortíð. Við hliðin á. Við hliðin á. Jól. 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 Gæti. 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 Fyrirgefa. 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 Úlfur. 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 Höfuðverkur. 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 Úti. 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 Sundl. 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 Áhorvendur. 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 Finna. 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 Jól. Jól. Gæti. Gæti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Úlfur. Úlfur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Bekk. Bekk. Úti. Úti. Sundl. Sundl. Áhorvendur. Áhorvendur. Finna. Finna.
Klóra. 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 Eitthvað. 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 Daglega. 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 Manneskja. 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 Áttunda. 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 Latur. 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 Frumskógur. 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 Sjönda. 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 Öld. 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 Tjá. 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 Klóra. Klóra. Eitthvað. Eitthvað. Daglega. Daglega. Manneskja. Manneskja. Áttunda. Áttunda. Latur. Latur. Frumskógur. Frumskógur. Sjönda. Sjönda. Öld. Öld. Tjá. Tjá. Gatt. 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 Fá. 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 Skipstjóri. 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 Mars. Mars. Mars.
Mars. Móta. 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 Málmur. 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 Jarðvegur. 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 Meða. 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 Við. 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 Fá. Fá. Skipstjóri. Skipstjóri. Mars. Mars. Móta. Móta. Málmur. Málmur. Jarðvegur. Jarðvegur. Höll. Höll. Meða. Meða. Við. Við. Sjötta. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Alltaf. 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 Markaður. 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 Sigla. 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 Mæla. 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 Umönnun. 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 Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrir. Nokkrir. Miðja. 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 Telja. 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 Sjötta. Sjötta. Ruggla saman. Ruggla saman. Alltaf. Alltaf. Markaður. Markaður. Sigla. Sigla. Mæla. Mæla. Umönnun. Umönnun. Nokkrir. Nokkrir. Miðja. Miðja. Telja. Telja. Þvottahús. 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 Peninga. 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 Olja. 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 Myrkur. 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 Fjársjóður. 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 Eyða. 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 Eyja. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Verða. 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 Endurheimta. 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 Þvottahús. Þvottahús. Peninga. Peninga. Olja.
Olja. Myrkur. Myrkur. Fjársjóður. Fjársjóður. Eyða. Eyða. Eyja. Eyja. Skiptast á. Skiptast á. Verða. Verða. Endurheimta. Endurheimta. Svo. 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 Viss. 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 Tannpína. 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 Fyrirgefningu. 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 Draga. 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 Ungur. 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 Verkfall. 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 Hættulegt. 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 Sýna. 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 Neitt. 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 Svo. Svo. Viss. Viss. Tannpína. Tannpína. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Draga. Draga. Ungur. Ungur. Verkfall. Verkfall. Hættulegt. Hættulegt. Sýna. Sýna. Neitt. Neitt.
Gott. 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 Halda. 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 Keppninni. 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 Hefðbundin. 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 Bítu. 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 Heimskur. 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 Mun. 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 Fljótlega. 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 Ferðast. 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 Heyra. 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 Gott. Gott. Halda. Halda. Keppninni. Keppninni. Hefðbundin. Hefðbundin. Bítu. Bítu. Heimskur. Heimskur. Mun. Mun. Fljótlega. Fljótlega. Ferðast. Ferðast. Heyra. Heyra. Nútíma. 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 Meðal. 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 Krakki. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Þótt. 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 Ljúffengur. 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 Gras. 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 Erfitt. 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 Tölva. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Nútíma. Nútíma. Meðal. Meðal. Krakki. Krakki. Hér að framan. Hér að framan. Þótt. Þótt. Ljúffengur. Ljúffengur. Gras. Gras. Erfitt. Erfitt. Tölva. Tölva. Í gegnum. Í gegnum. Sofa. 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 Reyðufé. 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 Þægilegt. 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 Rík. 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 Kasta. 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 Magaverkur. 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 Uppskeru. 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 Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Nú þegar. Stykki. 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 Engin. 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 Sofa. Sofa. Reiðufé. Reiðufé. Þægilegt. Þægilegt. Rík. Rík. Kasta. Kasta. Magaverkur. Magaverkur. Uppskeru. Uppskeru. Nú þegar. Nú þegar. Stykki. Stykki. Engin. Engin. Skák. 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 Mest. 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 Áhugamál. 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 Klæðast. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vel. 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 Standa. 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 Eiga. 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 Venja. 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 Berg. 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 Skák. Skák. Mest. Mest. Áhugamál.
Áhugamál. Klæðast. Klæðast. Á meðan. Á meðan. Vel. Vel. Standa. Standa. Eiga. Eiga. Venja. Venja. Välja. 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 Sjukrabit. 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 Virðast. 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 Aðeins. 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 Annað. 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 Rúlla. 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 Biomint. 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 Björt. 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 Tjörn. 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 Sársauki. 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 Välja. Välja. Sjukrabit. Sjukrabit. Virðast. Virðast. Aðeins. Aðeins. Annað. Annað. Rúlla. Rúlla. Bíómynd. Bíómynd. Björt. Björt. Tjörn. Tjörn. Sársauki. Sársauki.
Þungur. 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 Borð. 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 Nemandi. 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 Poka. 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 Annar. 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 Öðlast. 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 Íkring. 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 Fingur. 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 Hugsa. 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 Hver. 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 Þungur. Þungur. Borð. Borð. Nemandi. Nemandi. Poka. Poka. Annar. Annar. Öðlast. Öðlast. Íkring. Íkring. Fingur. Fingur. Hugsa. Hugsa. Hver. Hver. Vista. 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 Sammála. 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 Ljóð. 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 Fjórða. Fjórða. Fjórða.
Fjórða. Svangur. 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 Síðan. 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 Flytja. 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 Himinn. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Tvisvar. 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 Vista. Vista. Sammála. Sammála. Ljóð. Ljóð. Fjórða. Fjórða. Svangur. Svangur. Síðan. Síðan. Flytja. Flytja. Himinn. Himinn. Kveikja á. Kveikja á. Tvisvar. Tvisvar. Sviði. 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 Lána. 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 Kalla. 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 Sölu. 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 Tungu. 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 Neta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Krukku. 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 Ódýr. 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 Sviði. Sviði. Lána. Lána. Kalla. Kalla. Sölu. Sölu. Tungu. Tungu. Neta. Neta. Á bak við. Á bak við. Hækka. Hækka. Krukku. Krukku. Ódýr. Ódýr. Knúsa. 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 Bæði. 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 Fylla. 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 Vinkjarnlegur. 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 Bænum. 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 Þörf. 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 Kínverska. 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 Trubla. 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 Viðgerð. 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 Franska. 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 Knúsa. Knúsa. Bæði. Bæði. Fylla.
Fylla. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Bænum. Bænum. Þörf. Þörf. Kínverska. Kínverska. Trubla. Trubla. Viðgerð. Viðgerð. Franska. Franska. Þyrla. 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 Sandur. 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 Kynna. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Markmið. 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 Verð. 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 Tilheyra. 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 Sveifla. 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 Neita. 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 Hönnuður. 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 Þyrla. Þyrla. Sandur. Sandur. Kynna. Kynna. Koma með. Koma með. Markmið. Markmið. Verð. Verð. Tilheyra. Tilheyra. Sveifla. Sveifla. Neita. Neita. Hönnuður. Hönnuður.
Matvöruverslun. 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 Stærð. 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 Flucht. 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 Zetta. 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 Nagli. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Foreldrar. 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 Tónalegur. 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 Þorp. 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 Vandræðalegur. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Stærð. Stærð. Flucht. Flucht. Þetta. Þetta. Nagli. Nagli. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Foreldrar. Foreldrar. Dónalegur. Dónalegur. Þorp. Þorp. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Inni. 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 Snjallt. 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 Sitja. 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 Löngun. Löngun. Löngun.
Löngun. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nefna. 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 Kæru. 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 Blokk. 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 Þjófur. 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 Inni. Inni. Snjallt. Snjallt. Sitja. Sitja. Löngun. Löngun. Annað hvort. Annað hvort. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nefna. Nefna. Kæru. Kæru. Blokk. Blokk. Þjófur. Þjófur. Íta. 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 Alvöru. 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 Tár. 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 Kórona. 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 Kjósa. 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 Lífið. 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 Líka. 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 Breiða út. Breiða út.
Breiða út. Breiða út. Slæmt. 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 Fjara. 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 Ita. Ita. Alvöru. Alvöru. Tár. Tár. Kóróna. Kóróna. Kjósa. Kjósa. Lífið. Lífið. Líka. Líka. Breiða út. Breiða út. Slæmt. Slæmt. Fjara. Fjara. Hvar. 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 Kenna. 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 Saga. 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 Engill. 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 Háskóli. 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 Án. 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 Tannkrem. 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 Kettlingur. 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 Innihalda. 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 Útskrifast. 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 Hvar. Hvar. Kenna. Kenna. Saga.
Saga. Engill. Engill. Háskóli. Háskóli. Án. Án. Tannkrem. Tannkrem. Kettlingur. Kettlingur. Innihalda. Innihalda. Útskrifast. Útskrifast. Frægur. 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 Friður. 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 Par. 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 Diskur. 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 Sapna. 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 Sjúkrahús. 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 Hamar. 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 Sem. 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 Gönguferðir. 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 Höfuðborg. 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 Frægur. Frægur. Friður. Friður. Par. Par. Diskur. Diskur. Safna. Safna. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hamar. Hamar. Sem. Sem. Gönguferðir. Gönguferðir. Höfuðborg. Höfuðborg.
Vísindi. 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 Þreyttur. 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 Augnablik. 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 Tvöfalt. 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 Slys. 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 Veit. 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 Vilt. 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 Met. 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 Bráð. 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 Inngangur. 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 Vísindi. Vísindi. Þreyttur. Þreyttur. Augnablik. Augnablik. Tvöfalt. Tvöfalt. Slys. Slys. Veit. Veit. Vilt. Vilt. Met. Met. Bráð. Bráð. Inngangur. Inngangur. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Áætlun. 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 Flýja. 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 Segull. Segull. Segull.
Segull. Ævintýri. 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 Festa. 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 Vaxa. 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 Stutt. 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 Verður. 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 Annar. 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 Allavega. Allavega. Áætlun. Áætlun. Flýja. Flýja. Segull. Segull. Ævintýri. Ævintýri. Festa. Festa. Vaxa. Vaxa. Stutt. Stutt. Verður. Verður. Annar. Annar. Höndla. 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 Útsýni. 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 Undirrita. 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 Munur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Körfubolti. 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 Þakka. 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 Afrita. Afrita.
Afrita. Afrita. Hata. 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 Fær. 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 Höndla. Höndla. Útsýni. Útsýni. Undirrita. Undirrita. Munur. Munur. Halda áfram. Halda áfram. Körfubolti. Körfubolti. Þakka. Þakka. Afrita. Afrita. Hata. Hata. Fær. Fær. Hreyfing. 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 Stöð. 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 Mynd. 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 Sprunga. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hvers? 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 Klárt. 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 Strax. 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 Vinsæll. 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 Kolkrabba. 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 Hreyfing. Hreyfing. Stöð. Stöð. Mynd.
Mynd. Sprunga. Sprunga. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hvers. Hvers. Klárt. Klárt. Strax. Strax. Vinsæll. Vinsæll. Kolkrabba. Kolkrabba. Setning. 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 Slétt. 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 Könguló. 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 Einmana. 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 Herra. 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 Notæft. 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 Starf. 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 Fullkomin. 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 Skilja. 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 Vinsamlegast. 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 Setning. Setning. Slétt. Slétt. Könguló. Könguló. Einmana. Einmana. Herra. Herra. Notæft. Notæft. Starf. Starf. Fullkomin. Fullkomin. Skilja. Skilja. Vinsamlegast. Vinsamlegast.
Feimin. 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 Skína. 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 Sapp. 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 Hellir. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Vakandi. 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 Örlítið. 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 Verkfræðingur. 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 Sætur. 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 Haf. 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 Feimin. Feimin. Skína. Skína. Sapp. Sapp. Hellir. Hellir. Hver sem er. Hver sem er. Vakandi. Vakandi. Örlítið. Örlítið. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sætur. Sætur. Haf. Haf. Sópa. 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 Sixalkalina. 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 Rivast. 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 Ellefta. Ellefta. Ellefta.
Ellefta. Öðruvísi. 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 Hósti. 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 Fyrirtæki. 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 Hæð. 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 Hávar. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sópa. Sópa. Sixalkalína. Sixalkalína. Rífast. Rífast. Ellefta. Ellefta. Öðruvísi. Öðruvísi. Hósti. Hósti. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hæð. Hæð. Hávar. Hávar. Í uppnámi. Í uppnámi. Hátt. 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 Ótti. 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 Orsök. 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 Vinna. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sólríka. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Gott. Gott.
Gott. Gott. Læsa. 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 Hljóður. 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 Hátt. Hátt. Ótti. Ótti. Orsök. Orsök. Vinna. Vinna. Taka þátt. Taka þátt. Sólríka. Sólríka. Flýttu þér. Flýttu þér. Gott. Gott. Læsa. Læsa. Hljóður. Hljóður. Búast. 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 Hrættur. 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 En. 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 Skál. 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 Hiti. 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 Ríkur. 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 Heimurinn. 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 Gróft. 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 Ennþá. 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 Hugur. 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 Búast. Búast. Hrættur. Hrættur. En.
En. Skál. Skál. Hiti. Hiti. Ríkur. Ríkur. Heimurinn. Heimurinn. Gróft. Gróft. Ennþá. Ennþá. Hugur. Hugur. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Oft. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Sirkus. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Gleyma. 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 Skríða. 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 Greiða. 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 Aldrei. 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 Koma inn. Koma inn. Vegna þess að. Vegna þess að. Oft. Oft. Í korna. Í korna. Sirkus. Sirkus. Fara framhjá. Fara framhjá. Gleyma. Gleyma. Skríða. Skríða. Greiða. Greiða. Aldrei. Aldrei.
Vasaklútur. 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 Ekkert. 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 Gjöf. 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 Fjórðungur. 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 Vitlaus. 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 Teiknimynd. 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 Láta. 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 Varlega. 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 Vandræði. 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 Lím. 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 Vasaklútur. Vasaklútur. Ekkert. Ekkert. Gjöf. Gjöf. Fjórðungur. Fjórðungur. Vitlaus. Vitlaus. Teiknimynd. Teiknimynd. Láta. Láta. Varlega. Varlega. Vandræði. Vandræði. Lím. Lím. Lesa. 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 Leigubíl. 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 Andstæða. Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Kraftaverk. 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 Teikna. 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 Risaeðla. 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 Fylgja. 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 Veltu. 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 Ýmsar. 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 Lesa. Lesa. Um. Leigubíl. Leigubíl. Andstæða. Andstæða. Kraftaverk. Kraftaverk. Teikna. Teikna. Risaeðla. Risaeðla. Fylgja. Fylgja. Veltu. Veltu. Ýmsar. Ýmsar. Vondur. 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 Mikill. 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 Hræðinlegt. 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 Ósk. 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 Bílskur. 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 Þjóna. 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 Mikið. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Sleppa. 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 Passa. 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 Vondur. Vondur. Mikill. Mikill. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Ósk. Ósk. Bílskúr. Bílskúr. Þjóna. Þjóna. Mikið. Mikið. Blása. Blása. Sleppa. Sleppa. Passa. Passa. Erlendum. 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 Stemma. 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 Grínisti. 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 Alveg. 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 Skref. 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 F. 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 Augljóslega. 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 Betra. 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 Fagna. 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 Lá. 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 Erlendum. Erlendum. Stemma. Stemma. Grínisti.
Grínisti. Alveg. Alveg. Skref. Skref. F. F. Augljóslega. Augljóslega. Betra. Betra. Fagna. Fagna. Lá. Lá. Leiðilegur. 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 Hækkaði. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vatnið. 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 No. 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 Undarlegt. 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 Taka. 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 Þjóta. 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 Áhugavert. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Hækkaði. Hækkaði. Á milli. Á milli. Einu sinni. Einu sinni. Vatnið. Vatnið. Nó. Nó. Undarlegt. Undarlegt. Taka. Taka. Þjóta. Þjóta. Áhugavert. Áhugavert.
Vekkur. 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 Lína. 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 Framboð. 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 Deila. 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 Baðherbergi. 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 Mikilvægt. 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 Brjóta. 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 Tegund. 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 Virðingu. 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 Eldhús. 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 Vekkur. Vekkur. Lína. Lína. Framboð. Framboð. Deila. Deila. Baðherbergi. Baðherbergi. Mikilvægt. Mikilvægt. Brjóta. Brjóta. Tegund. Tegund. Virðingu. Virðingu. Eldhús. Eldhús. Blóð. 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 Strand. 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 Free. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Túnfiskur.
Túnfiskur. Duglegir. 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 Skipta. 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 Flugmaður. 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 Einhver. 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 Mæta. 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 Blóð. Blóð. Strönd. Strönd. Frí. Frí. Túnfiskur. Túnfiskur. Duglegir. Duglegir. Skipta. Skipta. Flugmaður. Flugmaður. Einhver. Einhver. Mæta. Mæta.